Кара ма гӀо, Дела реза хуьлда шуна. Стаг дӀакховдийна, 100 зуькар дин даьккхина хьала, цул тӀаьхьа догӀана, дан деза важа долу бохуш, мела йолчу нах бу вай догӀана. Царах шайх бух, шайн бух бийца дац, цхьа а вуй тхо висина лаьцна догӀана. Хожа Ахьмада дуьхьал вайна охьа ма-хойшинехь, тхуна хӀун дита ахь аьлча, вайга, шуна Делан Къуръан, шариӀат дитах ша элира, ирсан юьтуш хьаьжас боху Хожа Ахьмад хьа элира. ТӀаккха АтагӀа тхан ойла эшна бий, теман бен бохуш стаг хилла. АтагӀа Ӏамрера чуьра шаьш охьабийшина аьлла бийцира оцу шина стага. Дийцина аьлла, тхан баккхийчу наха хьадийцина, тхуна шайн баккхийчу наха цуьнца ма хьадийцина. Ӏамрера чу волуш, ирсан юьтура хьажий, Ӏамрера лакхара охьавижина а волуш, шеши лахьара хьалавижина а волуш, охьадийшина дара шаьш. Ӏуьйккхена самаваьлла, ирсан юьтура хьажа воьлхуш хаавелла, цунна юххера Ӏамр хьалхайна. ТӀаккха шеши цунна дуьхьал хьалхайна. Оцу ирсан бистемаллица хьадийцина ду тхан ойла. Хьалхайча, ва хьажа, хьуна сийна гӀайгӀа хила техьа? Иштта хьо воьлхуш хаавелла, ша хьалгӀаьттина, я ши хьалгӀаьттина, элира оцу Ӏамра, ирсан юьтура. Делахь, и ша вийцарх шена тӀаьхьадаза гӀерташ долуш цхьа бераш дара шен. Уьш цхьаммо цхьаъ дуьйцуш дӀахоьхкуш, вукхо важа дуьйцуш хьахоьхкуш, новкъа дӀабаха ца бицу болуш, ацарех къахетта вилхина ша, элира ирсан юьтура хьажас. Ва хьажа, цу хенахь дӀаваьлча, хӀун накъост дан дезара техьа царна? Цу хенахь дӀаваьлча, кхин дан накъост дац царна, ша аьллий, ца аьллий долуш долу хӀума шариӀатехь бух болуш дуйла хьовсалаш, шариӀатехь бух болуш делахь, ша аьлла ду шуна, деца, ша аьлла дац шуна. Ас ду царна дан накъост дийр. Вахана и хӀумаш дуьйцуш волу нах, зикар хьалха даккха дезий, зикар дӀасадоладала мегар деций, ва кхин дийне бохуш, и хӀумаш дуьйцуш болуш бу балахь, Дала жоьпе хьовзор болуш бу. ХӀунда аьлча, тӀаккха цех дӀадийца цхьа далил хила деза, Делан Ӏедална тӀекхаьчча, еш хӀума хӀун эр дара аьлча, цхьа далил хила деза. Цхьа а далил дац. Цара далил хӀун ду царна? Цхьана беттина, цхьана тобанна хьалха хӀотта ловш дуьйцуш хӀумаш ду уьш. Цхьана тобанна хьалха хӀотта ловш дуьйцуш хӀума, Делан дуьхьа дуьйцуш хӀумаш дац. Делан пайхамара дуьйцуш, баккъала вай хьажий юьртахь волуш волу нах, и хӀумаш ца дуьйцуш, хьалха дӀабаханчу оцу Мухьаммада цара ма эллира. Шен хенахь еза а доьшу, шен хенахь заьӀап а доьшу, шен хенахь дуьйна даш дӀалахна. Цундела тахана вай хьо чохь иза 100 зуькар тӀаьхьадоккхур долуш, иза зудчух кечу ламаз карадер долуш, паша долу хи хьокхур доцуш, тӀаккха Ӏуьйра ламаз шен хен дийр долуш. Сацам буй вай?